Nemám spirit. Není. Odjebali sa na to prísti. Banlut. Bacha na tie ohne, fakt. Pozor čo, nesve, lebo dá ti klivu, čavo. Čo ty Bielka, more, kedy to budeme dávať? Pripravte si ten slowko. Pojďte ty Bielka. No daj. Pozor, Fousko. Oheň, poď. Bacha na tie ohne. Píči, hilujte Fousko, alebo tam... Dolujte druhú grupu. Zvihni Fouska čelo. Hilujte teraz. Svoju grupu hilujte hlavne. Dobre. Bude vyhadzovať. Má niekto rez na toho Fouska? Daj mu. Stále je mŕtvy. More, dajte mu rez, on je... Jo, resni ho. Ide, No vole, to hledáš, vole, v tom, ne, ve spellbooku, ty vole. Čo tam Chronix? Pozor na Fear, pozor na ohne. More. Bude vyhadzovať. Tesne nad zemou. Ne. Na svoje miesto. Bacha na tie ohne. Pozor na ohne, choď. Čelo, neskáž do ohňa. Vyspelujte to, poradne. A púku hoši. Výborné, držte sa. Poďte ďalej od ohňov, lebo bude dávať Fear. Zase na teba to dalo? Ne, na ňo to ukazuje, ale nedá to. Dá na Fear, pozor. More, dajte mu ten šíp, čo ma bude dodžovať, chlapci. Víš, ten stink. Bacha na oheň. Má na sebe ten Fairy Fire, ja to nevidím. Držte sa pri tremore hlavne. Kto to dá? Bacha Hilda. Morák. Dajte mu nejaký šíp. Nevidím, dole ten. Ty vole. Je mŕtvý, healujte zase raid potom. Tam, tak on byl tamhle na stromem, ty. Dobre, Nedostali sme to. Bude Fear, pozor. Zoberte. Poďte, dáme ho. Ustrete sa, tu on nás vyčistí za sekundy. Oheň, pozor. mám dobrý agro, lebo mám žltého. Nastrel ma. Bacha, ohne ďalšie. Ja už budem púšťať cooldowny za chvíľu. Bude Fear za 5, pozor. Zapni si všetko. Hilda. Nastavci nechám ešte, či odvolci nechám. No už idú istý, super. Kledečka, poď to byka. Prežijem, dobre. Zabijte ho. Jo, už je plný. To je mega easy, lol. Pekná práca, buď. Vy jste první 2 půle nepostral? Jo no, děkuji. Moro, doraz ho. Daj mu Nelávo. kabelu mu daj. Valerian ho bugoval. Valerian ste zabugoval. Asi jo. Chceš bez lutu, na rok. Ne, Na rok. Dej mu. Marči London. Zadajú, čo padne, mohol by padnúť ten svor, ten kastec. A pokus padl. Nebo ten rektovat. Luk by mohl padnout. Stihli jsme tak do 11. Jo. Akorát. Chaos. A jsou odmrkast teda. Ten svůj. Tak, Pěkný.